Bro thang phai nwng tabuk. Sal phai kheno nokni okhorwi thangjak nwng ba. Hai mang si bwle daily no. Nokni daily okhorjak sal phai kheno. Bro thang. Phai bwle shopping kisa khai man si bwle ang ba. Daily no nogo mang chopjagwi bwswk tong sinai ba ang khe. Hikhe norok aro rang bo riya khe ang nini card twlangwi nai shopping khai phaikha ta. Nukha de, nwsla ni tongmung. Nogo kebo no saya si shopping khai phaikha. Nukha de, nwsla ni tongmung, bahai jai ta. Tamo tamo nakha no rwphai le list, naigwna, tamo tamo nakha rwphai di. Oko hi, nain khe nai di list, ang tamo tamo nakha oko hi. Su 1400, kamai de khaima khana nwng 1400 ni kamai kamai, ha? Kamai de khaima khana, 1400. Chini jora phoro ba abo chwng ba 100 200 khe se nang bwle. Nwng bo twma aswk rang no kisa phano kha siliya 1400 rwi twi phaikha ba abono. Baba tak khe norok tomung de sale he. Norok agini tomung de tak khe. Tabuk palaijakjak se diba, age phoro mano, tabuk maya, tabuk dam ongpai thangjak. Norok agini din hinkhe ang bo usuk norok hai kheno usuk norok kantwi khe dam kom kheno ang bo pai kan khumo. Tabuk dam barijak, norok agini tomung haiya, hai wngwi tak isuk khe rwi mana o. T-shirt 900, o ama kapa. Juta 800. 500 khe tei 500 khe buro rohorkha nwng parking khaimani, tei 500 hwnkhe parking khai rwkha cycle. Ha? Parking? Parking khai nwng 500 nango. Nwng cycle no tala rwi kwlangmaya hai de parking khai ai le. Abo bai paikha hwnkhe rungmal 20 30 40 kan hai nwng manwi twi phaio. Nwng abono se parking khaio. Norok hai borok buma buphano onek bebakub khlaio. Buma buphano norok bandio no. Rinai se 4000. San bagwi abo. Ha, abo thik nini dolni bagwi ni paikhano. Rwidi, rwidi, rwidi. Phirogwi rwidi. Phirogwi rwidi ang twi phari. Rwidi. Nini card kaka bwthaini rijak, phungo bazar thangnai hinwi sano, hinkhe ang rwi rwkha, hi hinwi. Norok cha nwngnai hinna bwle ang cha muthungwi rwgwna hinkhe, kutung khai rwi rwgwna. 70 80 kan abo rungmal mano.